Sirif ekkán opcon be dahádde. Falanaye kemfor mazé cánti ainné, falana kemfor mazé cánti háttú ainné dé. Ere mokoddoma loi thúaicce néki? Mog bagi goillé néki kemfor mazé? Cánti zattú ainné teráye becorom, cánti ze ainné hoór taráye becorom. Cánti háttú ana foijjé dé. Ziíne ocánti goijjé, híinore añára Ruáingga nogoni. Híin Ruáinggar cánti saáde manúic noó. Ze maincé kemfor mazé ocánti goijjé, gorér, age goijjé, ehón gorér, muúntu goríbou. Híin Ruáinggar cánti saáde manúic noó. Matár mazé zudi demakor namor honó gílu táke dé tákile dé kemfor mazé ítara ocánti nogoríbou. Kemfor mazé cánti ítarattú ana yó ká foré, ítara ocánti goittó yó ká. Demakor namot kissú asé né tuáñrattú? Nái dé óibo deri. Tuáñrattú demakot kissú nái dé óibo. Yá duni parar homot diya. Ocánti gorédde íin hoón? Nizor zobin ói baade Bangladece ocánti gorér buli hoiyóre honikka honó hoi nofarér. Kissú kissú manúic asé, 5 thiañ dile rui dibou, abar zudi 5 thiañ barái dile hoctho gorí dinbór niyóri yóre ruiyé dé íin ari félai faribóu. Híndilla manúic añárar bútore asé dé no nái? Te étalla cánti háttú ainné dé, hone diyé dé cánti, kiyólla diyé dé? Taré ke eto cánti eto asanor sáte di félaiyé? Ar ocánti gorédde íin hoón? Gorór ká? Ocánti gorór ká? Kiyólla goródde? Yían ki tuáñrar zobin? Yían ki tuáñra magi kúzi loiyóre diyó dé Ruáinggare? Yíanor mazé zeto dhoilla maincóre solafira goríbolla der, íin ki tuáñra doódde? Ki faáttar sák goríyore, góror tola tola sák goríyore tuáñra bañdí diyódde? Ei zóror thaimor mazé maincór telfal uri giyói dé ki tuáñra zaiyóre ekkán telfal di faror goi dé? Uggúa ki gunar buda di faror goi dé? Maincór góror bútottu faní góli, untú góli, untú neillé dé tuáñra ki uggúa zaiyóre bandor goi dé? Ocánti gorór ká kemfor mazé? Ar uite cánti ainné hoódde, yían hoibólla cúzuk kán der hone? Añár cúdu ekkán sual, yían óilde kemfo yían añárar zobin no, Bangladec añárar zobin no. Bangladecor mazé añáráre zaga diyé dé cúkuriya gorí. Cúkuriya gorí gorí dui rakát nomás fori, cúkuriya gorí Arkanor sinta gorí boi tákibor hotá. Ocánti mana ainné dé no, kessú diyé. Ite diyé din hontú diyé, ite háiye din kiyólla háiye? Mane, beggún besa kina, beggún biznes. Toi zará e hoór cánti ainné buli hoór, cánti háttú ainné dé yían dahái di faittó. Ar mani nam dóri hoó foribó, cánti endilla óiye dé, toi endilla óiye dé, endilla óiye dé, toi endilla óiye dé hoó foribó. Muke hoó foribó. Cánti ainné bóle. Bor Mog bagi edde military kemfot góli giyói fán. Nitti fitti. Cánti ainné buli hoiyóre ekkán claim goríyore yíanor wasata loiyóre ar ekzonoré nizor laifor, nizor mustakbolor zimma tuli der hoódde iínottú yó háiya corom nái? Ar ekzonor 4-5 miliyon Ruáinggar zimma nizor gaar uore tuli lodde honókkan giya sára, qualification sára, honókkan experience sára, ítattú yó honó gilú nái matár mazé. Cánti gán háttú ainné dé? Ki Mogottú loi diyé dé? Ki militaryttú loi diyé dé? Náki Bangladecor sorkare Bangladece náki Ruáinggare zaladde híntú loi diyé dé? Hontú loi diyé dé? Yíanor mazé Bangladecottú sual goron sa, iín zará hoór taráttun. Mani, en hoódde hodún manúic asé, eçé kemfor mazé ehón video tidiyo banar social mediar mazé. Hoóde falanaye hoóde, kemfor mazé hoóde cánti ainné. Accá, Bangladecor sorkarottú ekkán zimma bone dé. Itará hoódde cánti ainné, hoódde háttú ainné dé yían tuwai soón accíl. Bangladecor bútore, Bangladecor elakat, Bangladecor kontrolot, Bangladecor sárar uore manúic iín táki baade, itará hodúne hoódde ki cánti ainné, hone zaladde cánti ainné, hontú ainné dé cánti. Cánti eçé ana foredde no. Duwá tinná Ruáingga basi Arkanot táigiyoi dé, Mog bagir ziyólottú Ruáingga neela gólai zai dé, 20-30 házar foijjonto híinoré neelai deháito. Military ziyólor mazé ehón asé dé, aikká Rengunor mazé loi giyói dé, ene híinoré neelai ainto hoó. Malaysia ziyólor mazé gólai zai dé, híinoré neelai ainto hoó. India ziyólor mazé gólai zai dé, Bangladecottú, Indiattú eçé abiccót, Bangladec abiccót, Bangladecottú Indiat abiccót. Héçe ziyólot gólai zai dé, híin neelai deháito hoó. Zeto dhoilla maincé kemfor mazé gulta fuçar, mane baros fuçar, folana fuçar, dosana fuçar, hín kemfottú niyalai sáf gorí baáre zagói foribó. Ene inoré thiañ hába hába, thiañ hába hába, boc boc, tak tak, boc boc, tak tak gorí gorí rakí, honókkan tar uore honó maincé abas tulíle mottóre raittá ete niyalai ar uggúa dua gulta fuçai dua sai, en hoibó. Ín niki? No more dictator. We are Gen Z. Thank you so much.